Disons que DLC fait partie de Montargis, il prend une direction Préfontaine-Château-Landon. La nuit. La route. On roule pendant des heures. On cherche notre chemin. On tourne en rond. On fait demi-tour. On se perd parfois aussi. On se cache. On se cache parce qu'on nous y oblige. Aujourd'hui, la liberté se paye cher. Mais au bout du chemin, l'obscurité nous ouvre ses portes vers un théâtre éphémère et magique, suspendu en dehors du temps et de l'espace. Un espace hors la loi, ou sans leur loi, mais surtout sans leur chaîne. Déjà, le sol se met à trembler sous nos pas, et la forêt résonne au rythme des tambours de notre armée pacifique qui se met en marche. Nous sommes une tribu. Et nous sommes des milliers. Ce dossier Mercier que j'attends depuis une semaine. Alors, nous allons au premier basique. Monsieur Rodriguez, le code du travail. Le code du travail, ça vous parle? Licenciement pour faute. Monsieur Rodriguez, rappelez-vous. Mais non, non, je vais pas vous déranger. Oui. Prenez votre temps, réveillez-vous. Je vais vous préparer un petit café. Vous préparez un petit café? Je peux vous faire un petit café si vous voulez. Ça vous ferait sûrement très plaisir, monsieur Rodriguez. Monsieur Rodriguez. Monsieur Rodriguez. Je reviens dans 5 minutes, si c'est pas fait. Je prendrai les mesures qui s'imposent. Monsieur Rodriguez. Au fur et à mesure que les minutes s'égrènent sur l'horloge, les souvenirs de mon week-end me reviennent en mémoire. Les chants, la fête. Nous sommes venus pour un anniversaire, celui des DFC. 10 ans. 10 ans qu'ils font vivre la fête libre en partageant leur amour de la musique. 10 ans à nourrir la flamme de cet esprit libertaire que certains brûlent de voir s'éteindre. 10 ans. 10 ans, c'est long. Surtout quand on se bat contre le système tout entier, qui n'a de souhait que de les voir plier. Comme tant d'autres. Parce que la Free Party, c'est un univers à part, souvent montré du doigt par les médias, et mal connu en réalité, parce qu'il est en marge. Et comme le dit si bien mon petit frère Oster, n'oublie pas que la marge, elle fait aussi partie de la page. Alors on sillonne les routes, à travers la campagne et les forêts, les jachères, les carrières, les hangars, autant d'endroits que le grand capital a laissé tomber en désuétude et que nous faisons renaître, leur offrant la chance d'une seconde vie. Et dans ces espaces affranchis de toute discrimination, se réunissent secrètement des milliers de personnes. Des gens de tous bords, venus de tous horizons. Autant d'illustres inconnus qu'au fil des mois j'ai appris à connaître, à aimer. Aujourd'hui des amis, des proches, des esprits libres. Partageant ne serait-ce qu'un instant une même idéologie, aussi utopique soit-elle. Une alternative, un espace autogéré. Un microcosme aux airs de village tribal où l'on danse encore comme nos lointains ancêtres pour célébrer la pluie. Les musiciens y sont des chamans qui rythment les corps et les cœurs et nous guident dans une communion avec nous-mêmes à la quête de l'état de grâce, notre exutoire, de la joie tout simplement. Car à travers la musique, la fête et le partage, c'est notre humanité qui s'éveille, notre besoin de liberté. Tandis que certains voudraient nous isoler, nous diviser, nous rendre faibles et dociles, nous, nous rassemblons. Pour nous sentir plus forts. Alors à ceux qui voudraient nous l'interdire, je dirais simplement ceci. Avant de nous juger par le prisme de l'ignorance, venez ici,
participez à nos fêtes. Et voyez, voyez par vos propres yeux, qu'au-delà de nos différences, nous formons en réalité une grande et belle famille. Je ne dis pas qu'elle ne connaît pas de problème. Je dis que la fête libre mérite qu'on la défende. Alors on danse, on vibre, on aime, on rit, on crie, on pleure, on meurt parfois aussi. Et certains ressuscitent. En un mot, on vit, enfin libre, dans un instant d'extase arraché au vide de l'existence. Alors je sais que ça n'a peut-être l'air de rien vu d'ici, mais c'est dans un champ comme celui-ci, entre les camions et les tentes, que j'ai réappris à vivre. Et pour ma part, je me sentirai heureux et plein d'espoir, tant que dans le ciel flotteront encore des drapeaux pirates. Allez DJ, répétez ! Nous sommes Anonymous. Nous sommes libres. Il nous a été révélé que c'était un anniversaire. Quelqu'un t'a dénoncé. Le peuple te félicite pour ton anniversaire. Que ta fête soit mémorable. Ça va bien pour faire 10 ans, 10 ans, 10 ans, 10 ans qu'on est chez Ferme, chez Ferme, chez Ferme. 10 ans, 10 ans, 10 ans, 10 ans qu'on est chez Ferme. Ah oui, 10 ans quand même, hein. Mais tout ça c'est mal. 10 ans, c'est une décennie de Coupe du Monde et un championnat d'Europe, de quinquennat, 120 mois, 520 semaines, 3650 jours, 87600 heures, 5256000 minutes. Bref, 10 ans, c'est pas rien. 10 ans, 10 ans, 10 ans. On a vu des trucs de ouf, genre un soleil avec une tête de bébé. 10 ans, 10 ans, 10 ans, 10 ans qu'on est chez Père. Ah oui, 10 ans quand même, hein. Mais tout ça c'est mal. Ça va bientôt faire 10 ans, 10 ans. 10 ans qu'on est chez Ferme. 10 ans, 10 ans, 10 ans, 10 ans qu'on est chez Ferme. Ouais, merci DJ, je suis crevé, je vais me coucher.